Хисеплӗ куракансем, эпир сире хальтерех тухнӑ кӗнекесемпе, вӗсен авторӗсемпе кашнинчех паллаштарса тӑратпӑр. Паян пирӗн патӑмӑра паян ҫыракан ҫыравҫӑ Римма Прокопьева. Сывлӑх сунатӑп, Римма. Сывлӑх сунатӑп. Нумаях пулмасть Чӑваш наци библиотекинче Варкӑш литература клубӗ ертсе пынипе эпир санӑн повеҫне пӑхса тухрӑмӑр, ҫак, ҫак кӗнекене пӑхса тухрӑмӑр. Вот питӗ хӗрӳ сӳтсе яврӑмӑр ӑна. Ну, кунта каласа хӑварас пулать, ҫак кӗнеке вӑл документлӑ повесть. Мӗнле каламалла, ҫӑмӑл жанр мар документлӑ материал ҫырасси. Ман ыйту, мӗнле ҫитсе тухрӑн ҫакӑн пек кӗнеке ҫырасси патне? Халь эсӗ мӗн каланӑ тимлӗ итлесе ларма тӑрӑшрӑм та, унта эсӗ каларӑн хӗрӳ сӳтсе яврӑмӑр тесе. Ҫапла вӗт-ха, эп калама пултараймастӑп хӗрӳ тесе. Мӗншӗн тесен унта пӗр енлӗрех пулчӗ, ытларах ырлани пулчӗ. Лайӑх, лайӑх, лайӑх тени. Ҫавӑн пек. Кайран эп хамӑрӑн халӑх шкулӗ журнал валли те ҫыртӑмӑр ҫак варкӑш клуб пирки ырлани ытларах пулчӗ. Эп темле туйса илтӗм ҫак кӗнекене ырласах кайманнисем унта пыман пуль тесе. Мана ҫавӑн пек шухӑш пулчӗ. Кашни ҫыннах ӗнтӗ хӑйне мӗн килӗшет, ҫавӑнта ҫавӑнта килет. Ҫапла эпир хӑнӑхнӑ пирӗн ҫынна куҫран ырласа каламалла, ҫынна мӗнле-ха пултартӑн тесе мӗнле ҫитменлӗхсене шыраса ларасси пирӗн ытлашши ҫук. Вӑл пулма пултарать пуль. Ман пек ҫынран эп вӑл япала ман нумай пулнӑ, эп пырса каланисем те пулнӑ. Пӗр-пӗр ҫыравна мӗншӗн ҫавӑн пек япалана ҫыртӑн тени пулнӑччӗ пӗрре. Эп халь тӗлӗнеп, мӗнле ун пек калама пултарнӑ. Ун чухне ҫамрӑкрах, ун чухне эп шутлани кӑна тӗрӗс тени пулнӑ пуль. Халь ун пек ан пултӑр тесе тӑрӑшатӑп. Ҫавӑнпа та халь эп айккинчен пӑхап та хам ҫине ҫавӑн чухнехи пек. Вот Римма Прокопьева ҫырнӑ «Сар хӗвел хӗрелсен» Прасковья Корина ҫинчен, Павел Коринӑн мӑшӑрӗ ҫинчен, Марфӑпа Мария обителӗнче Елизавета святая патӗнче пӗлӳ илнӗ хӗр, кайран хӗрарӑм ҫинчен. 92 ҫултаран пурӑннӑ вӑл. Вӑл унта чиркӳре хорта юрласа мӗн виличчен тӑнӑ. Ҫавӑн пек, ну, тӗлӗнмелле хӗрарӑм ҫинчен эп тӳрех кӑтартса хӑварап. Документлӑ тенче ак сӑн ӳкерчӗкне кӑтартма пултарап куракансене. Ак вӗсем икӗ мӑшӑр. Пурнӑҫра пурӑннӑ. Пурнӑҫра пурӑннӑ, пулнӑ, ҫырусем ҫырнӑ. Эпӗ вӑл ман пата та мар, Виталий Петрович Станьял патне янӑ ҫыру копийӗпе усӑ курнӑ кунта. Тата, паллах, хӑй Павел Корин мӑшӑрӗ патне Италирен янӑ ҫырусене вырӑсларан чӑвашла куҫарнӑ. Ну, куҫарни вӑл тӳрремӗн каламалла мар, чи интереслисене, чи хама кирлисене суйласа илсе вӗсене хронологи тӗлӗшӗнчен вырнаҫтарса тухнӑ. Айккинчен пап тут мӗнле хӑйнӑ теме пултарап эп хам ҫавӑн пек вот тӗслӗхрен ну, Елена Нарби ҫырать. Мӗнле вӑл хӑйнӑ, мӗнле хӑюлӑх ҫитернӗ. Ну, ӑҫта кайса кӗрен, енчен те сан таҫта тахӑш самантра вӑрлӑх ӳкет те, вӑл вӑрлӑх шӑтма пуҫлать. Тӳрех мар, ну сан ӑна шӑтармалла, ӑна сана кӑлармалла, ӑна кӑлармасан сана тем ҫитмест, сан сывлӑш тухмасть, вот ҫавӑн пек пулса тухрӗ, ҫавӑн пек вӑл тухрӗ те. Ну, вӑрлӑх тенӗрен вӑрлӑхӗ апла вӑл чылай маларахах акӑннӑччӗ вӗт-ха. Ку вӑл, калӑпӑр, ҫак халӑх шкулӗнче тухнӑ статьяра та пур унта вӑрлӑхӗн пӗр пайӗ тейӗпӗр. Унччен малтан Тӑван Атӑлта пулмалла тухнӑ Павел Корин художникӑн сӑнарне уҫса паракан очеркчӗ-и вӑл? Ҫапла, очерк. Очеркра та пурччӗ вӑл. Чи пуҫламӑшӗ эпӗ хам тӗрӗссипе ун пек художник кӑн арӑмӗ чӑваш хӗрӗ пулни пирки ҫавӑнтан пӗлнӗччӗ. Вот. Ну, ӗнтӗ, паллах, документлӑ япалапа ӗҫлеме мӗнле вӑл? Эпир пӗлетпӗр, Римма Прокопьева вӑл тӗлӗнсе каймалла лирикӑллӑ чӗлхеллӗ ҫыравҫӑ. Вот, ну, эпир хӗрӳллӗ калаҫу пулчӗ терӗм те ӗнтӗ. Эпир унта пынисем. Хӗрӳленсе калаҫрӑмӑр, хамӑра килнине, килӗшнине, хамӑра килӗшнине эпир хӗрӳллӗ каларӑмӑр. Чӑнах та вӑл килӗшнӗ япалана мӗнле килӗшмен тесе калатӑн? Кунпа килӗшеп. Эп хам каллех тӗрӗсех ӑнланман пулман. Ну, хӗрӳллӗ ҫапла килӗшсе лайӑх питӗ тавтапуҫ пурне те килнисене ҫавӑн пек мана мӗн кӑмӑла кайрӗ, эп пач паламан ҫынсем ҫак кӗнекене вуласа тухса ҫак тӗлпулӑва килсе ҫак кӗнеке ҫинчен каласа пани. Вӑл маншӑн чи савӑнмалли пулӑм. Ну, паллӑ, эпӗ ҫырнине вуласа пырап, теприн палланӑ ҫыннине вуласа пырап, интересленеп. А кунта эп мана пӗлмен ҫын вулать, апла эп мӗнле калас ҫыракан пек кӑштах мӗн те пулсан ҫӗннине калама пуҫланӑ ҫын теме эп хӑйрӑм ҫавӑн чухне ҫав самантра. Ҫапах та ман ҫак повеҫри тӗп сӑнар пирки кӑштах ытларах калаҫтарас килет. Мӗншӗн тесен Прасковья Тихоновна сӑнарӗ вӑл хӑйне евӗрлӗ тен литература ку таранччен эпир ун пекех пӗлмен сӑнар пуль. Вӑл питӗ таса сӑнар. Вот. Вӑл чӑн-чӑн арӑм сӑнарӗ. Вот мӗнле йышӑнаҫҫӗ ӑна вулакансем? Вулакансем? Питӗ тӗслӗх пек тесе йышӑнчӗҫ. Ну, хӑшӗ-пӗри тен килӗшмест те пуль ҫавӑн пек. Арӑм, арӑмӗ упӑшкине парӑнса пурӑннине, парӑнса пурӑннине, эп каларӑм, вилме те хатӗр пулни упӑшкишӗн, упӑшкишӗн тем те тума хатӗр пулнӑ. Ну, вӑл хӑй хитре ӳкерчӗксем тума пултарнӑ ҫӗртех упӑшкин пулӑшуҫи пек кӑна палӑрни, тен, хӑш-пӗрисене килӗшмест пуль ӗнтӗ. Анчах та вот эпир кунта куратпӑр авторӗн позицийӗ те питӗ юратса ҫырнӑ ҫак сӑнара. Вӑл юратни. Вӑл юратать. Вӑл юрату. Юрату ҫавӑн пек пулмалла. Юрату ҫавӑн пек пулмалла. Эп калап-ҫке, эп, эп юратӑва ӗненекен ҫын, эп юратупа пурӑнакан ҫын. Эп юратуран хакли ним те ҫуккине пӗлеп. Тесе шутлап ҫак таран, ну, тен, пӗлсех ҫитереймес, анчах та ҫак ҫутӑ тӗнчерен юрату хакли ним те ҫук. Ҫак хӗрача вӑл ача чухне тӑван ҫемйинче пулманран вӑл хӑйне юрату мӗн тери кирлине туйса тӑнӑ. Вӑл ӑнланса илнӗ, юрату сана юратни мар, эс хӑв юратни. Хӑв пама пултарнӑ. Ҫапла. Ну, хӑш чухне калаҫҫӗ, эп илтнӗ юрату ҫук тесе калакан ҫынсене. Эп ун пек чухне ыйтас килет ман вӑл ҫынран. Эс вара никама та юратмастӑн тесе. Эс мӗнле пурӑнан-ха никама та юратмасӑр? Апла пулсан эс юратан пулсан вӑл юрату пур. Сан чӗрере юрату пулсассӑн чӗре юрату пур. Хӗрачи ҫинчен каласа пама эп ӑна каласа ҫитерейместӗп Прасковья Тихоновна ҫинчен, Корина ҫинчен. Эп вулакансене сӗнетӗп вуласа тухма. Вуланинчен пахи ним те ҫук. Тӗрӗс. Вот ман тепӗр ҫакӑн пек ыйту. Вот ну, ку ӗнтӗ вӑл грантпа тухнӑ кӗнеке. Тата вот ҫавӑ та интереслӗ. Пирӗн Чӑваш Республикинче ача-пӑча валли ҫыракан писательсем валли грант 2012-мӗш ҫултанпа грант ӗҫлет. Ҫав грантпа эсӗ пӗрремӗш хут мар ҫӗнсе илетӗн. Ҫапла ведь санӑн тата пӗртен-пӗр юр пӗрчи ҫак кӗнеке те вӑл грантпа тухнӑ кӗнекеччӗ. Вот кунта уҫса пӑхсассӑн, ну, вулакансем астӑваҫҫӗ пулӗ, чуна тасатма хистекен произведенисем ҫаксем. Вот мӗнле тупатӑн темӑсене? Пурнӑҫ вӑл хӑй документ эп ҫакӑнта пурӑнни те мӗнле каламалла. Пурнӑҫ шухӑшласа тупмасӑрах ҫав тери интереслӗ, ҫав тери тулли, уйрӑмах хальхи вӑхӑтра. Эпир халь тем те вуласа пӗлме пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та кунта шухӑшласа тупнӑ япаласем нумай мар. Пӗртен-пӗр юр пӗрчинче те калавсем пулсан та унта ячӗсене сӑнарсен ячӗсене паллах улӑштарнӑ, но пурнӑҫра пулса иртни. Пьесӑсем пирки каламастӑп, но калавсем йӑлтах пулса иртнисем. Мӗнле ҫырнӑ вӗсем, ах, эп ларап та ҫырап-ха тесе ҫырнӑскерсем мар. Пурнӑҫра ҫав тери тӗлӗнмелле япаласем, пулӑмсем пулса иртеҫҫӗ, эп ӑнланса илейместӗп. Мӗншӗн ҫавӑн пек пулса иртрӗ манпа? Апла пулсассӑн ҫав пулса иртнисене темле ҫыхма пӗлмелле. Шутласа кӑларап вара пуҫран шутлама малтанхине, иртнине, вара вӑл ирӗксӗрех вӑл шалта ларать, ӑна вӑл тӗвӗлесе кӑлармалла. Ӑна хамӑн ӑнланса илмелле. Эп ӑна ӑнланса илсе вулакана ҫавӑн пек пӗр илемлӗ, хитре ну, чечексенчен ҫеҫке тума пулать, ҫипрен ҫыхма пулать. Ҫапла ҫавӑн пек хитре япала туса кӑлармасӑр, ну, хама килӗшекен япала, эп лӑпалаймас вот вара ҫырса кӑларап та, вӑл ман чун лӑпалать, вӑл мана хама та интереслӗ, вулакана та интереслӗ, вӑл мана пурӑнма вӗрентет. Хам эп пурӑнма вӗренеп, ҫавна эп хам курса, туйса ирттернине. ӑнланса илнине тепӗр ҫын та вуласа ӑнланса илтӗр тесе шутлап. Ак, пурнӑҫра ҫапла та пулать иккен, ҫавӑн пек те пулма пултарать иккен. Пурнӑҫра чи кирли мӗн-ха? Чи кирли мӗн пурнӑҫра? Чун тасалӑхӗ. Чун лӑпкӑ пулни? Чун лӑпкӑ пулни, ҫапла. Вот калӑпӑр ман ҫак кӗнекене кӗнӗ тӑххӑрмӗш хутри «Асамат кайӑкӗ» пьеса пирки кӑштах чарӑнса тӑрас килет. Унта ку вӑл ку пьесӑна виҫӗ хутчен ҫамрӑксен театрӗ хӑйӗн сцени ҫине кӑларнӑччӗ ҫапла ведь. Питӗ интереслӗ комеди пулса тухнӑччӗ. Хамӑра палласа илтӗмӗр эпир унта нумайӑшӗ. Мӗншӗн тесен мӗн пытармалли ӗнтӗ чылайӑшӗ пирӗн общежити витӗр тухнӑ пулӗ. Ҫав мӗнле структура, мӗнле ҫурт пулнине чылайӑшӗ пӗлеҫҫӗ пулӗ. Вот ҫавӑнпа та унти пурнӑҫ вӑл кашни ҫынни хӑйне евӗрлӗ сӑнар. Вот вӑл мӗнле ҫуралнӑ? Унта та эп таҫта Рима Прокопьевна курнӑччӗ. Пулма пултарать. Е кунта тен ытларах хӗрарӑм сӑнарӗнче мар пуль, арҫын сӑнарӗнче, эп хам арҫын сӑнарӗнче, Викентий сӑнарӗнче курнӑ. Ну, ҫавӑн пек. Унта каллех чӑнах та ҫавӑн пек лару-тӑру пулса иртнӗччӗ. Ҫав лару-тӑру пулса иртнӗ те пирӗн эпир пурӑннӑ общежитире. Вот эп ҫавӑн тавра ташласа ҫавӑн пек пьеса туса кӑларнӑ. Кайран пьесине конкурса тӑратнӑ та вот вӑл конкурсра конкурс эксперчӗсенчен пӗрин те Станислав Васильева кӑмӑла кайнӑ та вот вӑл ҫавӑн пек лартрӗ. Паянхи кун, Римма, пирӗн пӗтӗм тӗнчери литература питӗ вӑйлӑ аталаннӑ вӑхӑтра пурӑнатпӑр эпир. Ҫапла вӗт-ха. Мӗнле кӑна темӑпа ҫырмаҫҫӗ, мӗнле кӑна сюжет ҫук, каламанни юлман та пуль. Вот ҫакӑн пек саманара ҫыравҫа хӑйне тупма питӗ йывӑр. Вот такам майлӑ мар, хӑвӑн пек, шӑп хӑвӑн пек ҫырма тытӑнасси. Ну, ҫитменнине ӗнтӗ писатель хӑҫан пулса ҫитет вӑл? Хӑйӗн алли ҫирӗпленсен. Унӑн, калӑпӑр, кӗнекене уҫатӑн та авторне пӑхман эсӗ, вулатӑн, а, ку Римма Прокопьеван пуль тесе шухӑшлама май пулать. Ҫавӑн пек чухне кӑна писатель пулса ҫитнӗ тесе калама пулать пуль. Ну, эп хам енчен ӗнтӗ Римма Прокопьева писатель пек пулса ҫитнине куратӑп. Вот. Ҫавӑн пек литературӑра хӑвна тупасси, ҫав хӑвна шат, хӑвна кӑна меллӗ ҫул-йӗре тупасси мӗнле пычӗ вӑл? Ӑҫтан пуҫланчӗ вӑл? Тупнӑ, тупнӑ тесе калаймасть пуль. Мӗнле чӗрере мӗн пуррине, хамӑн савӑнӑҫа ҫынсене калас тени пуль. Ман вӑл ҫав темле шалта эпӗ тытса чараймас. Эп ӑна пӗлеп вӑл пӗчӗк ачалла пуль тен, айванла пуль. Ну, эп савӑнсан савӑнап, эп тарӑхсан тарӑхап, эп ӑна кӑтартап. Эп тӗлӗнмелле Турӑ пире юратнине, Турӑ ҫав тери тӗлӗнмелле хӑват пулнине, вӑл чӑннипех те пире юратса шелленине туйса илнӗ ҫын тесе шутлап хама. Ӗненекен ҫын паллах ун тӑва вырӑнтан хускатма пултармалла, тинӗс тӑрӑх утса каймалла, вӑл чӑннипех те ӗненет пулсан. Но анчах та эп, эп ӑна чӗрепе туяп, вот вӑл пур, вӑл кашни чечек ҫурӑлнинче, эпир санпа пӗр-пӗринне пӑхни ҫинче вӑл пур ҫӗрте те пур пек ҫавӑн пек. Вӑл ҫав туйӑм ман Антоний Сурожский пур-ха митрополит, вӑл Христоспа мӗнле пулни ҫинчен ҫырать, унта вӑл вуласа тухать те вӑл чи кӗске Евангелине ҫӗнӗ халала. Вӑл тет савӑнса кайнипе тет пӗтӗм ҫынна кӑшкӑрса калас килет. Турӑ пур вӗт-ха, пӑхӑр мӗнле вӗт-ха тесе. Пирӗн кашни самантпа савӑнса пурӑнмалла. Ну, эпир ҫавна пӗлместпӗр савӑнма. Ну, вот ҫавна кӑтартас килет ман ҫынсенче те пулин. Темле йывӑр пулсан та вӗсем савӑнаҫҫӗ. Вӗсем пӗр-пӗрне юратаҫҫӗ, вӗсем пӗр-пӗрне шанаҫҫӗ, пӗр-пӗрне сутмаҫҫӗ. Тӗрӗссипе вӗсем чӑн-чӑнни ҫӗнтерет. Ҫавна ман калас килет, кӑтартас килет. Ну, питӗ час-час пулмасть, вӑл тӳрех пулмасть. Вӑл карӑнса ҫитмелле, шӑтса тухма, сӗткенне пухса ҫитермелле. Вара вӑл кайран шӑтса тухать, пулать. А йышӑнаканни йышӑнать, йышӑнманни йышӑнмасть, ӑна ним те тӑваймасть. Ну, вӑл ӗнтӗ яланах ҫавӑн пек пулнӑ пуль. Пӗринне вулатӑн та сан чӗрене питӗ ҫывӑх. Теприне вулатӑн та ун пекех мар. Ҫавӑнпа та сан хӑвӑн вулакансем пур вӗт. Эп ҫавна туяп, пӗлеп мана. Сан пек шухӑшлакан хӗрарӑмсем сахал пуль тесе шутлатӑн-им эс? Паллах пур. Мӗншӗн тесен мана ҫак тӗлпулу хыҫҫӑнах, ҫак варкӑш хыҫҫӑн мана мӑшӑр калать. Ну, тет, ну, типа, лайӑх тет, сана юратакан ҫынсем нумай тет. Ҫавӑн пекех калар, эп калап, ну, эп мӗншӗн тесен. Хам юратап ҫынсене тесе шутлап, ну капла вӑл сӑмаха калаппӑр, калаппӑр, но эп ӑна туяп, эп ӑна курнӑ, пӗлетне, эп ӑна туяп. Эс юратан пулсассӑн сана та юратаҫҫӗ. Эсӗ ачуна юратан пулсан сана ачу паллах юратать вӑл. Унта иккӗленӳ ҫук. Ун пек таҫан пӗр ҫынна каланччӗ, вот юрату вӑл деп юратан пулсан сана юратаҫҫӗ, эс юратмастӑн пулсан сана юратмаҫҫӗ. Ну, тет, пӗчӗк ача пек калаҫан тет. Ну, пӗлместӗп эс хӑвӑн пек шухӑшлама пултаран. Ман пурнӑҫра кӑҫал ҫӗн ҫул, пӗлтӗрӗнче ҫӗн ҫула кӗрес умӗн, халь каллех ҫӗн ҫула кӗретпӗр. Хам тӑвас килмен ӗҫе тума мана хушрӗҫ ҫӳлтен ӗҫпе. Ну, эпир пӗлетпӗр, пире вӗрентеҫ хушнӑ пурнӑҫламалла. Анчах та ман пӗтӗм чун-чӗре ҫав ӗҫе хирӗҫ. Манна тума тӑвас килмест. Анчах та ӑна тумалла. Ӑна тумалла патшалӑхшӑн теҫ мана, ачасемшӗн, ҫемьешӗн, пуласлӑхшӑн. Анчах та ҫав форми мӗнле тумалли мана килӗшмест. Ну, анчах та эп ӑна ҫавна ҫавах пурнӑҫларӑм та, кайран пӗлетӗп, пӗтӗм ман ӑш ыратма пуҫларӗ, чӗре ыратма пуҫларӗ. 100 ҫывӑраймас ыратать. Ну, сӑлтавне пӗлмест, больницӑна кайсассӑн анализсем йӗркелех мӗншӗн ыратнине пӗлмест. Чун ыратать. Ӑна пӗлмест. Ну вот чун та ыратмасть темелле. Мӗн кунта чун ыратнине эп ӑна чун ыратнине курнӑ, чун урӑхла ыратать, а кунта сан клетки ыратать, кунта сан вот клетки ыратать. Вара Татьяна чиркӗвне кайрӑм та Луковой-Ясенскийӗн турӑшӗ пур унта. Малтан унта Пантелеймон турӑшӗччӗ. Унта аялта пур ҫӗрмен учӗ илсе килнӗ. Ҫавна Луковой-Ясенскийӗнчен ыйтрӑм. Тархасшӑн теп пӗр каҫ та пулин ыратмасӑр ҫывӑрасчӗ ман мӗн ирттерсӗр. Тата шӑршларӑм ӗнтӗ унӑн шӑрши. Тӗлӗнмелле тутлӑ шӑршине туйса илтӗм. Пӗлетӗн-и, ман ҫавӑнтанпа ним те ыратмасть. Халӗ мухтав Турра. Вара эп ҫакна пӗр паллӑ поэта каларӑм. Ун сӑввисемпе питӗ нумай юрӑсем ҫырнӑ. Вӑл хӗрарӑм. Ну, хушаматне калама эп ӑна каласа патӑм нумай пулмасть ҫавӑн пек. Ҫавӑн пек пулса иртрӗ манпа тесе. Он говорит, эс тет, хӑвна ху сиплен тет. Пӗлетӗн, вот ҫыннӑн курас килмест, эп хама хам сиплеме пултараймастӑп. Чечек хӑйне хӑй шӑтмасть вӑл. Чечек вӑл юратупа шӑтать. Ӑна хӗвел пӑхнипе, ҫутӑ пуррипе шӑтать. Ну вот вӑл ҫынсене нимпе те ӗнентерейместӗн. Ҫав тери. Ну, тен, вӑхӑчӗ ҫитмен пуль ӗнтӗ унӑн. Мӗнле калама ун хӑйӗн урӑх мӗнӗсем. Ху хӑй те кӑна эп калап-ҫке, манна ҫав тери калас килет, ҫавӑн пек тӗлӗнмелле япаласем пулса иртеҫҫӗ пурнӑҫра. Ку ҫак пӗртен-пӗр юр пӗрчинчен ҫавӑн пек япаласем калавсенче пулса илеҫҫӗ унта. Пӗрӳт калавра та ҫавӑн пек. Пӗрӳт калавра та ҫавӑн пек. Вӑл маншӑн вӑл халь те вӑл тӗлӗнмелле вӑл. Чӑн Пӗрӳт сӑмах май каласан мӑшӑрсем ҫинчен сӑмах пырать. Ҫапла. Арҫынпа хӗрарӑм пӗрлешсессӗн пӗрӳт пулаҫҫӗ. Пӗрӳт пулмалла-ха. Ҫапла ҫырса хӑварнӑ вӑл Турӑ кӗнекинче вӑл ҫавӑн пек япала. Ҫавӑн пек. Картара та пӗлӗт ҫинче те каллех вӑл йӑлтах шухӑшласа тупман-и вӑл япаласене. Ялта пӗри каларӗ, санне радиопа пачӗ те каланӑ тесе ҫак хӑшне пӗлӗт ҫинчине. Утетес тет, хӑвӑн ҫинче ҫырнӑ пулмалла тет, а мӗн тӑван ӗнтӗ, ӑҫта кайса кӗрен? Урӑхла пултараймастӑп. Апла пулсассӑн ӗнтӗ, Рима, пӑх-ха, эсӗ ахаль хӗрарӑм, тен, ҫавӑн тупсӑмне тупаймасӑр асапланса ҫӳрекен япаласем тавраллах ҫыратӑн. Ахаль хӗрарӑм та ҫавӑн пек лару-тӑрӑва лекме пултарать-ҫке-ха. Вӑл ӑна пӗр-пӗринпе ҫыхмасть, тен, пӗр-пӗринпе ҫыхмасть та курмасть ҫавӑн сӑлтавне. А вот ҫыравҫӑ ӗнтӗ вӑл ҫавна тарӑнрах шухӑшласа пӑхать те, вӑл ӑҫтан килнине тупсӑмне тупса парать. Ӗненекенни ӗненет, ӗненменни ӗнтӗ эс хӑвна хӑвах сиплерӗн тесе калама пултарать. Ҫавӑн пек. Вот, ҫавӑнпа эпир тӗрлӗрен-ҫке-ха тӗнчере. Вот. Ӑна та йышӑнмалла ҫапла. Ҫавӑнпа та кунта ӗнтӗ эпир никама та тиркемӗпӗр. Вӑл ҫыннӑн, тен, хӑйӗн тата урӑхла меслетпе ҫаврӑнса тухма тивет ҫав турӑ ҫулӗ. Ҫав йывӑрлӑхран вӑл урӑх меслетпе тухма пултарать пуль тухтӑр та. Вӑл питӗ маттур ҫын, питӗ маттур, питӗ ҫамрӑк. Паянхи чӑваш литературинче, Римма, чӑнах та чӑваш хӗрарӑмӗсем питӗ маттур ҫыраҫҫӗ, ҫыракансем чылай. Вот эсӗ, сӑмахран, анне, кунсӑр пуҫне эс арӑм та, ҫыравҫӑ та, тата журналта та ӗҫлетӗн. Вот ҫаксене пӗтӗмпех ҫураҫтарма хӗрарӑма йывӑр мар-и вӑл? Мӗнле тӑватӑн? Йывӑр, йывӑр-и, йывӑр мар-и, пӗлместӗп. Ну, юратакан анне пулса юлма. Санӑн виҫӗ ача. Юлма. Ачасем савӑнтараҫҫӗ? Ачасем савӑнтараҫҫӗ. Тав Турра, йӗркеллӗ. Ачасем савӑнтараҫҫӗ. Ачасемшӗн мӗнле каламалла кӑна каллех калаҫса кайсассӑн, эп анне мӗнле хама юратнине ӑнланса илтӗм пӗрремӗш ачана ывӑла ҫуратсан. Эп ӑна мӗнле ҫуратрӑм, эп ӑна халь те йӑлтах куҫ умӗнче. Вара эп ӑнланса илтӗм, мӗн тери вӑйлӑ юрату вӑл анне юратӑвӗ. Тин. Капла сӑмахпа каласан ӑнлантарса параймастӑн. Ну, ача ҫуратса курнӑ хӗрарӑмсем ӑнланаҫҫӗ. Кайран ӑнланса илтӗм, халӗ вӑл пирӗншӗн мӗнле савӑнать, эпир хамӑр мӑшӑрсемпе мӗнле килӗштерсе пурӑнни, евӗр кайран вӗреннӗ чухне мӗнле ҫитӗнӳ. Халь хамӑрӑн ачасене ҫав тери пысӑк ҫитӗнӳсем мар пулсан та вӗсем тунине куран та савӑнан та ҫав савӑнӑҫ хӑват парать, вӑй парать. Халӑх шкулӗ журналӗ вӑй парать, учительсем ҫав тери маттур пулнипе ҫыраҫҫӗ чӑвашла сценарисем. Эпир халӑх шкулӗнче питӗ туслӑ ӗҫлетпӗр, пӗр-пӗрне питӗ ӑнланса ӗҫлетпӗр. Мана ҫавӑ питӗ кӑмӑла каять. Вӑл чӑваш чӗлхи тӗлӗнмелле чӗрӗ сӑмах. Эпир чӑваш сӑмахӗпе ӗҫлетпӗр те вӑл чӗрӗ япалапа вӑл чи хитре чечек пӑхса ӳстернӗ пике. Статья ҫыран мӗнле савӑнан. Знак топлен калав ҫыран ҫавӑн пек ку. Ну, халӑх шкулӗ, Народная школа журналта эсӗ редактор пулса ӗҫлетӗн. Ку вӑл ӗнтӗ литературӑпа ҫыхӑннӑ, кӑштах ҫыхӑннӑ тейӗпӗр, анчах та наукӑллӑ популярлӑ журнал, ҫапла-и? Ҫапла. Вӑл илемлӗ хайлав ҫырма кансӗрлемест-и ҫакӑнта ӗҫлени? Ҫук, пӗри пӗр-пӗрне нихҫан та чӑрмантармасть. Ҫын кунта эпир уроксене пӑхса тухнисене, сценарисене, литература произведенисене мӗнлерех учительсем хаклаҫҫӗ, ачасем хаклаҫҫӗ. Вӑл мана ӳсме кӑна пулӑшать. Вӑл мана питӗ нумай парать. Ҫакӑн пек паянхи вӗренӳ тытӑмӗнче мӗнлерех ҫӗнӗлӗхсем, ачасене мӗнлерех вӗрентмелле, мӗн ҫинчен тата мӗнле каламалла, ҫавсене йӑлтах ҫакӑнта ҫырса кӑтартатпӑр вӗт-ха. Эпир пӗлетпӗр, ачасем йӑлтах кураҫҫӗ, йӑлтах пӗлеҫҫӗ. Вӗсене пурин ҫинчен те тӗрӗссипе каласа памалла. Анчах мӗнле каласа памалла ҫавӑ кирлӗ. Ачасенчен ним те пытараймастӑн. Эп хама та астӑвап, эп хама нихҫан та пӗчӗк ача тесе шутламан. Яланах йӑлтах ӑнланнӑ пек, пӗлнӗ пек. Кирек хӑш ача та ҫавна вӑл шутлать, пӗлетӗп тет. Ҫавӑнпа вӑл пӗр-пӗрне... Вӑл ман ӗҫех, ман ҫимӗҫех. Вӑл енӗпе питӗ телейлӗ. Питӗ телейлӗ вӑл енӗпе. Ну, хаҫатра, Хыпарта ӗҫленӗ чухне, паллах, йывӑртарахчӗ. Мӗншӗн тесен унта тӗпӗртетмелле нумай. Унта паян каймалла, паян ҫырмалла, ыран дежурный пулмалла, командировкӑна тухса. Вӑл та кирлӗ япала. Мана ҫак кӗнекене Сар хӗвел хӗрелсен ҫырма та вӑл Хыпар хаҫатах пулӑшнӑ пӗрремӗш калавҫки кӳпӗнмӗш ҫулсенче Ева Лисинӑн ҫав ҫӑлтӑрне пар очеркне эп хам урлӑ редакцилесе ӗнтӗ кӑларнӑ вӑл Хыпарта. Вот ҫавӑнта унта вӑрлӑхӗ акӑнса юлнӑ иккен. Павел Корин мӑшӑрӗ Прасковья Корина пулнӑ ҫавӑнта. Вӑл питӗ интереслӗ ҫырса панӑ. Кайран вот халӗ эп ӑна тепре Любовь Миллер кӗнекинче тупрӑм. Каллех чӑваш хӗрӗ ҫинчен ҫырнӑ вара эп аса илтӗм те ҫакӑн пек йӑлтах ҫаврӑнса, пӗр тӗвӗне ҫыхӑнса пулса тухрӗ ҫавӑн пек кӗнеке. Интереслӗ, лайӑх кӗнеке. Апла ӗнтӗ пурнӑҫра чӑнах та нимӗн те ахальтен пулса иртмест. Тахҫан темле вӑрлӑх пулни вӑл кайран шӑтса тухать. Паллах, паллах. Ну, паллах, паллах. Тата калап, ашшӗ ачине юмах вуласа пани, кӗнеке вуласа пани те вӑл ман атте сасси халь те хӑлхара. Вӑл пире мӗнле юмахсем, чӑваш халӑх юмахӗсене вуласа паратчӗ. Сасси питӗ хитре илтӗнетчӗ ун. Халь ҫав сасӑна, ҫав сасса, ҫав кӗвве, ҫав хӑвата хамӑн аслӑ ывӑлта илтетӗп те мӗнле савӑнатӑп. Пурнӑҫра кам тӗслӗх саншӑн? Тӗслӗх. Эпӗ ун пек ыйтусем панине нумай илтнӗ. Уйрӑмах халь ҫак наци телевиденийӗпе ирсерен эстрада ҫӑлтӑрӗсене чӗнсе ирхи калаҫусем ирттереҫҫӗ те кам сан тӗслӗх пур калаҫ атте-анне, атте-анне. Атте-анне тесе атте-аннене паллах ҫав тери юратап. Эп савнап вӗсем юрату ҫӗрӗнче пуррине пире кӑтартса ӳстернишӗн. Маншӑн вӑл эп ытти ҫынсене куран кӗнекесенче вуланӑ мӗнле унта упӑшки арӑмне улталать, арӑмӗ упӑшкине улталать. Ҫав ултав тени пирӗн килте пулман. Пирӗн яр уҫӑ пулнӑ пӗр-пӗрин хушшинче хутшӑнусем яланах. Эп атте килте ҫӗр каҫманнине астумастӑп, каласа Атте ҫавӑн пек усал сӑмахсемпе ятлаҫнине астумастӑп. Калап-ҫке вӑл пире кӗнекесем вуласа паратчӗ. Кӗнеке, кӗнеке вӑл мана Римма ҫак кӗнекене вула ӗҫре ӑна илсе килсе паратчӗҫ кӗнекесем. Пӗрремӗш чи интереслӗ кӗнекесене эп атте урлӑ алла илнӗ. Эп халь пурӑннӑ чухне те эпир унпа ҫав тери нумай калаҫнӑ. Литература ҫинчен, кунта Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗреннӗ чухне те мӗнле преподавательсем кам мӗнле вӗрентнине. Ман халь хӗр ҫавӑн пек хамӑн мӑшӑра каласа парать. Мана интереслӗ пек туйӑнать. Эп хамӑн аттене каласа парапчӗ, вӑл халь ман хӗрача мана мар, ытларах ашшӗне каласа парать. Вӑл ҫав темле интереслӗ, ҫав тӗслӗх вӑл куҫать. Эп уншӑн питӗ савӑнап. Ашшӗ хӗрне ытларах каласа панине. Вара кайран атте чун ҫӗре кайсан, ман шул тӗлӗнмелле мӗнле калас. Чунра тӑвӗ пулнӑ. Эп вара унччен чӑнах та Евангелие ҫав ырӑ хыпара вулаттӑмччӗ, мана вулама килсе те панӑ. Эп ӑна ӑнланмастӑмччӗ. Вара эп ҫавна атте вилнӗ хыҫҫӑн тин ӑнлантӑм. Турӑшӑн пурте чӗрӗ, вилнӗ ҫынсем ҫук тенӗ. Эпир ҫав тери чӗрӗ, ҫав тӗлӗнмелле сӑмахсем. Ҫав сӑмахсене мана атте ӑнланса илме пулӑшрӗ. Пирӗн чӑн аттен сӑмахӗсене, Турӑ сӑмахӗсене мана хамӑн атте, ну, вилсен те чӗрӗ ҫын пек ӑнланма пулӑшрӗ. Ҫавӑншӑн та вӑл пӗлместӗп, савӑнатчӗ ӗнтӗ ҫавӑн пек эп. Ҫак сӑмахсене илтнӗ пулсан савӑнать ӗнтӗ вӑл. Ну, вӑл илтет, илтет тесе шутлап. Эп йӑлтах ҫыхӑнура, ҫыхӑнура. Эпир Турра ӗненетпӗр пулсассӑн ҫын вилменнине вӑлах ҫына чун-чӗре кайса чӗрӗ пулнине, чун-чӗрте пулнине чунӗ пире чунне ӗненетпӗр. Ҫавӑн пек. Тавтапуҫ, Римма, ҫакӑн пек ӑшӑ, кӑмӑллӑ калаҫушӑн, пирӗн литература тӗпелне килсе килме кӑмӑл тунишӗн. Сана пурнӑҫра тата та ӑнӑҫу сунатӑп. Литература ӗҫӗнче ӑнӑҫу пултӑр, ҫемьере телей пултӑр, ачусенчен ырлӑх курмалла пултӑр. Татах та кӗнекесем, лайӑх кӗнекесем, вулакансене килӗшекен кӗнекесем ҫырӑнсах тӑччӑр. Вулакансем вара сире эпӗ аса илтеретӗп. Паян пирӗн патӑмӑрта хӑнара Рима Прокопьева ҫыравҫӑ, халӑх шкулӗ журналӑн редакторӗ пулчӗ. Ҫакӑнпа эпӗ паян сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.